Oh, mane si dandun, mane cherapdun ke do-ulo. Seta isi alam abang ke Hailuding lason lo tema Guwahati along. Mane laso ahut abang ke neli abang ke laso Guwahati abang ke damde si, damde pin lang, lason an thakthak lo. Athe hadak abang ke tovar ta chinine. Athe damde pin lang ke chininedetlo. Lasi aphi High Court case pidet non Bihari atum. Lasi laso ahut abang ke thik Guwahati Karbi hostel alongsi chetongchitlo. Lasi kosonlo pu birta korilo, amatsi, oh, lason lason sir, J.I. Kathar sir aphansi karjulo. Lasi J.I. Kathar sir abang ta pulo. To just seta advocate damnang, advocate along damnang, si just seta hadak ke charjudam sinang, hadak koson ma advocate puji. Lasi J.I. Kathar sir pen nelitum damrappetlo, lasi hadak abang ke advocate along chetonglo, lasi advocate abang ke pulo je ne ta chininelang, lasi nang sangkong oi, penap adap le just seta ne High Court along inquiry kori damnang, la-ansi nang birta nangpipo pusi pulo, Sarania sir ta, advocate abang ta, lapen J.I. Kathar sir abang ta pulo je Karbi akhei apot nang langpidun pakka nangji. Athe mang chinine pin, kilu kilom lasonlo Hailuding, pini kita kile tetu kali. Amat langdun pakka noi pusi sir J.I. Kathar sir ta, ma, advocate aphan Sarania sir aphan ta pulo. Nelitum durappetlo. Lasi nangli, neli chinine pin alam ta non advocate aphan chini tekanglo. Lasi non High Court pen ta order longlo, hailo, lapen haidet pen non pini eviction ta eviction lo, lasi nangli ta laso ahut High Court along, laso budhi suri kipidun apot, nangliphan ta neli churulo. Advocate amen pachini-ikji ma? Oh, advocate abang ke pu-an chini do Sarania sir, Sarania advocate. Lapen Arkoi Ingti Kathar. Arkoi Ingti Kathar. Alangli abang ke la J.I. sir asopo lo. Lasi alangliphan ta churulo. Mane lapu-an Guwahati damde pin lang lapu abang ke neli pulo. Guwahati la first kedam asonlo. Pare haladak High Court along ladak sir atum pen chetonglo. Sir jongsi haladak, halaso ahut jongsi sir jongsi abang avedet, ba chetongdamdedet pu asonte nepo abang ke kamanghu abang ke dokokpo. Lasi non la Guwahati pen High Court pen degree nangkelong, ba kehai along kelong ta la J.I. sir si palong pusi pudet melo. Lasi jongsi J.I. sir jongsi hadak chetongdamdedet pu pulote la case abang ta gas chet ta thek mone. Lalo lapen J.I. sir abang ke la Sarania ukil pu do, advocate, lapen alangli asopo Arkoi Ingti Kathar, alangliphan ta langdun pakka noi. Ante labang tum Karbi akhei labang palongdunvek oi pusi pukanglo. To alanglitum ta bo-ipo pulo, alanglitum ta kabo-i ajok High Court pen ta case ta nangchondetlo, alanglitum ta suri suri kachoro abang ke pipatpik anlo. Lapen J.I. sir aphan pujok plot lo, bangso se Arnam achithi papading ya pu kachoro si longlo.